Ripengrang, COVID-ni obosta an·chingni India a·song aro Meghalaya a·dokoba nambrejaenga. Positive man·gipa case-rang salantian baririkenga. Re·anggipa bilsio COVID-ni first wave-ko chane, ia bilsi positive case-rang 6000-na kingking baridapaha. Iako chel·chakna aro an·tangtangko aro nokni manderangko protect ka·na an·ching Health Department-ni on·gimin niam aro protocol, jekai mask ganani aro social distance maintain ka·aniko ja·rikna nanggen. A·gilsako bang·bata a·songrango biji so·ani ba vaccination drive-ko ong·atanichi bang·a manderang COVID sabisioniko protection-ko man·enga. COVID vaccine namen safe ong·a. Aro iako ra·achi be·enna mamung neng·nikaniko man·ja ine da·alo a·gilsako gimikchin manderang ia vaccine-ko ra·tokenga. Israel-o 90% population vaccinate ong·aha. Aro iani a·sel Israel-o COVID positive case-rang namen komiaha. Aro COVID-ni a·sel sianggiparangba namen komiaha. Meghalaya state-o bilsi 45-na batgipa pilak manderang aro frontline worker-rangko COVID vaccine-ko ra·china ia somoini bako anga mol·molna sika. Indiba, mingsako anga agandapna sikenga. COVID vaccine an·chingna protection-ko on·gen. Indiba, an·ching Health Department-ni niam aro protocol-rangko ja·rikna nanggen. Aro an·tangtangna pangnan simsakna nanggen. Vaccine ra·ani ja·manba mask-ko ganna, social distance maintain ka·na, aro man·a dipet public bang·gipa biaponi chel·e dongna. Anga ka·donga, an·ching an·chingni ku·mongachi COVID virus-ko dakgrike china man·chongmotgen. Pilakkon